Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Wa tahirun lan banyu suci ghairu mutahhirin kang ora nyucikaken wa huwa utawi tahirun ghairu mutahhirin iku alma'u banyu almusta'malu kang wis den gunakaken wal mutaghayyiru lan banyu kang berubah bima kelawan perkara kholatahu kang nyampur apa ma ing almutaghayyir minat tahirati saking pira-pira perkara suci. Bagian yang ketiga dari macam-macam air dipandang dari segi hukum yaitu adalah air suci tapi tidak mensucikan. Nah, air suci tapi tidak mensucikan itu ada dua macam. Yang pertama yaitu adalah air mustakmal, air yang sudah digunakan untuk bersuci, yaitu air bekas wudhu atau air bekas mandi besar. Dan yang kedua yaitu adalah air yang berubah karena tercampur dengan sesuatu yang suci. Bercampur dengan sesuatu yang suci. Nah, kemudian dalilnya atau penjelasannya sekaligus dengan dalil bahwasanya air mustakmal itu hukumnya suci. Fi raf'il hadasi ing dalem ngilangaken hadas wa dalilu kaunihi utawi dalil anane ma'ul mustakmal iku tahiron kang suci iku ma hadis rawahu kang riwayataken ing ma sapa al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun lan Imam Muslim an Jabir bin Abdillah saking Jabir bin Abdillah radhiyallahu an qala ngendika sapa Jabir bin Abdillah ja'a teka sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya'uduni hale nyambangi sapa Kanjeng Nabi ing ingsun wa ana utawi ingsun iku maridun wong kang lara la aqilu kang ora sadar sapa ingsun fatawaddo'a mongko wudu sapa Kanjeng Nabi wasobbalan ngesokaken sapa Kanjeng Nabi alayya ing atase ingsun min wadu'ihi saking banyu wudune Kanjeng Nabi. Jadi air yang mustakmal itu air yang sudah digunakan untuk menghilangkan hadas, baik hadas kecil ataupun hadas besar. Nah, kalau hadas kecil berarti yang wajib wudu, kalau hadas besar itu wajib mandi besar. Wa dalilu kaunihi tahiran, dalil adanya air mustakmal itu hukumnya suci yaitu adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim dari Jabir radhiyallahu an bahwasanya Jabir radhiyallahu an iki berkata Rasulullah shallallahu alaihi wasallam datang menjengukku ketika saya sakit, dan sakitnya itu sampai saya tidak sadar. Fatawaddo'a kemudian Kanjeng Nabi itu berwudu dan mengesokkan itu bahasa Indonesia itu berarti mengancurkan air padaku dari air bekas wudunya. Ini dalil yang menunjukkan bahwasanya air mustakmal atau air yang sudah digunakan untuk berwudu itu hukumnya suci. La aqilu utawi maknane lafat la aqilu ai fi halatin tegese ing dalam tingkah atau keadaan ghaibu batin kang bangsa ghaib min syiddatil marodi karena banget lara. Jadi keadaan yang tanpa sadar karena sakit parah. Wadu'ahu utawi maknane lafat wadu'ahu iku alma'u banyu alladzi tawaddo'a kang gawe wudu sapa wong bihi kelawan alma'u. Jadi wadu'ahu wawunya itu dibaca fathah, itu adalah air yang digunakan untuk berwudu. Walau kana lan lamun ana apa ma'ul mustakmal iku ghairu tahirin ora kang iku ghairu tahirin ora kang suci
lam yusibbahu mongko ora ngesokaken sapa Kanjeng Nabi ing ma'ul mustakmal alaihi ing atase Jabir. Jadi kalau seandainya air yang bekas wudhu itu tidak dihukumi suci, ya niscaya Kanjeng Nabi itu tidak akan menghancurkannya kepada sahabat Jabir. Menghancurkannya bahasa Indonesia apa wis pokoke ngoten niku lah. Yang penting paham ya. Wa dalilu kaunihi utawi dalil anane ma'ul mustakmal iku ghairu mutahhirin ora kang nyucikaken iku mahadis rawahu kang riwayataken ing sapa Muslimun Imam Muslim wa ghairuhu lan sakliyane Imam Muslim an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anna nabiyya satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi la yaktasil ojo adus sapa ahadukum salah sijine sira kabeh fil mai ing dalem banyu adaimi kang meneng wa huwa utawi ahad iku junubun wong kang junub. Faqalu maka ngucap sapa kaum ya Aba Hurairah tahe Abi Hurairah kaifa hale kaya apa yaf'alu agawe sapa ahad kala ngucap sapa Abu Hurairah yatanawaluhu gunaaken sapa ahad ing banyu tanawulan kelawan gunaaken temenan. Niki hadis yang menjelaskan bahwasanya air mustakmal itu tidak bisa mensucikan, yaitu adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan yang lainnya dari Abi Hurairah radhiyallahu an bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yaktasil ahadukum, janganlah salah satu dari kamu itu mandi fil ma'i adaim, mandi di dalam air yang diam, dalam arti tidak mengalir dan dia dalam kondisi junub. Afada awe faedah apa al hadisu hadis anal irtisala ing sak temene adus fil ma'i ing dalem banyu iku yukhrijuhu ngetokaken apa al irtisal ing alma min tahuriyatihi saking sifat sucine alma'u. Jadi hadis tersebut itu menjelaskan bahwasanya mandi di dalam air itu bisa mengeluarkan sifat kesucian daripada air. Maksudnya mengeluarkan itu berarti menghilangkan sifat kesucian daripada air tersebut. Wa ilalan lamun ora yukhrijuhu lam yanhab, maka ora nyegah sapa Kanjeng Nabi. Kalau seandainya tidak sampai menghilangkan kesucian, sifat kesucian air tersebut, niscaya Kanjeng Nabi tidak akan melarang. Lam yanhab, maka orang larang sapa Kanjeng Nabi anhu saking ikhtisal. Wa huwa utawi yukhrijuhu iku mahmulun kang den arahaken alal ma'i ing atase banyu alqalili kang setitik. Ya, bisa menghilangkan kesucian sifat kesucian air tersebut itu kalau seandainya airnya sedikit. Berarti kalau airnya banyak dalam arti 2 kolah ya berarti tidak masalah. Wa hukmul wudu'i utawi hukume wudu fi hadza dalam iki keterangan iku hukmul husli kaya hukume adus. Li anal makna kono satemene makna fihi ma ing dalam wudu lan adus iku wahidun kang siji. Wa huwa utawi makna iku raful hadasi ngilangaken hadas. Meskipun hadis tersebut itu menjelaskan tentang masalah mandi, tapi hukum wudu itu ya sama. Dalam arti karena makna dari wudu dan mandi itu ya satu, maknanya itu ya sama, yaitu dalam rangka untuk menghilangkan hadas. Karena kesamaan tersebut maka ya hukumnya disamakan.
Al asya'u piro-piro wiji-wiji atau hiro tukang suci allati yustahna kang ora den butuhaken anha saking asya tohiro apa alma'u banyu adatan ing dalem kebiasaane, yaitu sesuatu. Jadi ini penjelasan daripada bagian kedua dari air suci tapi tidak bisa mensucikan, yaitu air yang berubah sebab tercampur dengan sesuatu yang suci, yaitu sesuatu yang tidak dibutuhkan oleh air secara pengadatan, dalam arti munculnya sesuatu tersebut itu bukan karena adanya air. Kalau sesuatu tersebut munculnya karena adanya air seperti hanya lumut, nah itu kan termasuk la yustaghna anha alma'u adatan. Biasanya cara ono banyu itu berarti ono lumute. Nah kalau sesuatu yang tidak dibutuhkan kayak dene kopi, teh, kemudian uyam, gula, nah, itu adalah sesuatu yang tidak dibutuhkan air, dan bahkan munculnya itu karena ada unsur lain, bukan dengan sendirinya. Walati lan perkara la yumkinu kang ora mungkin apa fasluha misah al asya at-tahirah anhu saking banyu badal mukhalatati ing dalem sakwise den campur, dan sesuatu yang tidak mungkin untuk dipisah setelah dicampur. Kayak misalkan ada air putih kemudian dicampur dengan teh, ya nanti antara teh dengan air tersebut itu ya akan sulit untuk dipisah. Air dicampur dengan gula, maka antara gula dan air tersebut itu tidak bisa dipisah. Air dengan sabun dan yang lain sebagainya. Kal miski kaya misik wal milhi lan uyah wa nahwihima lan sepadane al miski wal milhi wa kaunuhu utawi anane banyu iku ghairu mutahhirin ora kang nyucikaken, iku li annahu kono sak temene banyu iku asbaha dadi apa banyu iku layu sama ora den arani apa banyu ma'an ing banyu fi hadil halati ing dalam iki keadaan. Dikatakan tidak bisa mensucikan karena air tersebut itu namanya itu sudah berubah. Berbeda dengan air mutlak, ketika dia berada di sungai dipindah ke sumur tetap jenenge namanya berubah menjadi air sumur. Ketika air sumur dipindah ke kolam atau ke jeding, maka namanya berubah menjadi air kolam atau air jeding. Nah, pindah di ember ya namanya berubah menjadi air ember. Tapi kalau ini namanya itu tidak berubah. Nah, ketika di gelas, air di gelas dicampur dengan kopi namanya air kopi. Ketika air tersebut dipindah ke teko misalkan, ya namanya namanya tetap menjadi air kopi. Dan seterusnya. Jadi kemutlakan namanya itu tidak ada lagi. Sedikit titik mau wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.